Kas teadsid, et mõnikord võib sisseränne ühiskondi mõjutada isegi siis, kui sinna ei saabu ühtki immigranti? Loomulikult läbi avaliku arvamuse. Nagu tead, on avalikul arvamusel demokraatlikus ühiskonnas suur mõju sellele, milliseid rände- või lõimumispoliitikaid viljeletakse. Aga kuidas avalik arvamus kujuneb? Kuidas ta ajas muutub? Ja mis rolli mängib siin meedia? Avalikuks arvamuseks nimetatakse ühiskonnaliikmete kollektiivset arvamust mingil konkreetsel teemal ja seda mõõdetakse eri sorti avaliku arvamuse uuringutega. Avalik arvamus pole kunagi üle ühiskonna jagatud ühine arvamus, vaid eri inimeste seisukohtade summa. Seega on see alati mitmekesine ja jagub nii üht kui teistmoodi arvajaid. Samuti on avalik arvamus üsna muutlik. Paljude inimeste seisukoht mingis konkreetses küsimuses, näiteks, kas Eesti peaks lubama rohkem töörännet kui praegu, võib muutuda päevadega. Avaliku arvamuse uurijad on näidanud, et suurel osal inimestest ei ole mis tahes küsimuse kohta välja kujunenud arvamust ning seetõttu võivad nad oma seisukohta muuta. Kuidas aga avalik arvamus kujuneb? Avaliku arvamuse muutlikkus tuleneb sellest, mis toimub igapäevaselt meie ümber. Kas ja mida avaldab sel teemal meedia? Mida kuuleme samal teemal teistelt või millised on meie enda vahetud kogemused. Ent sellel on sageli siiski ka sügavamad juured, mis on kinni inimese individuaalsetes alusväärtustes, aga ka sügavamates ühiskondlikes kultuurikogemustes. Kuidas kujundavad avalikku arvamust inimese sügavamad hoiakud ning kuidas mõjutab meedia, seda nüüd rände näitel lähemalt vaatamegi. Üldiselt võib inimesed oma suhtumiselt rändesse jagada 4 rühma. Ühe suhteliselt väikese rühma moodustavad inimesed, kel on selle teema suhtes selgelt välja kujunenud positiivne hoiak. Teise, samuti suhteliselt väikese rühma moodustavad inimesed, kel on põhimõtteliselt rände suhtes negatiivne arvamus. Kolmas ja juba suurem grupp on infootsijad, keda on põhimõtteliselt võimalik mõlemas suunas veenda, aga kes tahavad ennekõike langetada informeeritud otsuse. 4. ja kõige suurem grupp on kõhklejad, kel ei ole selget oma arvamust ja keda on ka raskem veenda, sest nad sellekohast infot ei otsi, kuid kes on valmis samuti oma seisukohti ümber vaatama. 2 viimase grupi arvelt võibki avalik arvamus lausa päevadega muutuda. Teiste rühmade osakaal muutub märksa aeglasemalt. Kui vaadata üldist suhtumist sisserändesse Euroopas, võib öelda, et viimaste kümnenditega on üldine suhtumine muutunud pigem positiivsemaks. On mõned üksikud riigid nagu Austria, Ungari, Tšehhi ja Itaalia, kus see suhtumine on ujunud eri põhjustel vastuvoolu. Kuid kõigis teistes riikides, kaasa arvatud Eestis, on pisut kasvanud rändesse pigem positiivset suhtujate osakaal. Millega seda seletada? Ei saa just öelda, et 2010. aastad oleks olnud just väga vaikeeluline aeg rände valdkonnas. Euroopat tabas Vahemere rändekriis, mitmel pool tõstsid pead immigratsioonivastaste liikumised. Ka Suurbritannia Euroopa Liidust lahkumist mahitas paljus just vastuseis Ida-Euroopa liikmesriikidest lähtuvale sisserändele. Üldjoontes on võimalik välja tuua 3 põhjust. Esimene ja kõige aeglasemalt avalduma mõjuga põhjus on seostatav demograafiliste arengutega. Tänased nooremad põlvkonnad suhtuvad sisserändesse märksa positiivsemalt kui varasemad põlvkonnad, sest nad on mitmekesistuvat ühiskondadega lihtsalt rohkem harjunud. Et aga noorte osakaal rahvastikus on kahanenud, ei seleta see muutus üksi kõike. Positiivsemaks on suhtumine muutunud ka vanemates earühmades. Sedagi võib osalt selgitada kultuuridevaheliste kokkupuudete sagenemisega, ent osalt ehk ka läbimõelduma rände- ja lõimumispoliitikaga. 3. ja võib-olla kõige paradoksaalsem põhjus, miks inimeste hoiakud rände suhtes on positiivsemaks muutunud, seostub immigratsioonivastaste erakondade esilekerkimisega. Nimelt näitavad uuringud, et kui keskmiselt 10–20% elanikest on paremradikaalsete erakondade sõnumitele vägagi vastuvõtlikud ning ka nende suhtumine rändesse
on muutunud tugevamalt negatiivseks, siis märksa rohkem on neid, kes on muutunud selliste liikumiste veendunud vastasteks ning seetõttu kalduvad isegi rännet nägema positiivsemas valguses. Aga vaatame seda avaliku arvamuse muutlikumat pealiskihti ka. Kuidas mõjutab rändeteemalist avalikku arvamust meedia? Näiteks on uuritud, millist tonaalsust kannavad rändeteemalised artiklid meedias ning on leitud, et rännet kujutatakse sagedamini negatiivselt. Miks nii? Elukutselise ajakirjanduse kõrval, mille ülesanne on esitatavaid väiteid kontrollida ja eri osapoolte seisukohti kajastada, kohtab üha sagedamini ka mitte ajakirjanduslikku meediasisu. Nii üdini positiivset ja kriitikavaba kui ka negatiivset ja hirmutavat. Iseäranis sageli kohtab sellist sisu just sotsiaalmeedias. Kui näed sageli negatiivseid rändeteemalisi postitusi sotsiaalmeedias, siis tuleneb see kas sellest, milliste postitajate või rühmade sisu oled ise nägemiseks valinud, või siis soovitab algoritm sulle sisu, mis on sarnane juba varem nähtud sisuga. Muide, nii mõnigi sotsiaalmeedia algoritm on üles ehitatud nõnda, et see soovitab ennekõike sellist sisu, mis on inimestes tekitanud tugevaid emotsioone. Ja tugevamad ning meeldejäävamad emotsioonid on just negatiivsed. Kui aga vaatame professionaalset ajakirjandust, siis kipuvad negatiivse laenguga uudised olema ülekaalus ka siin. Iseäranis oli see nii nõnda nimetatud Euroopa rändekriisi ajal. Millest siis need negatiivsed lood? Põhjus peitub ajakirjanduse sisu tootmisloogikas. Ajakirjaniku üks olulisemaid tööriistu on uudisväärtus. See on lävend, mis paneb paika, millest lugu kirjutatakse ja millised lood jäävad kajastamata. Uudisväärtuslikuks loetakse lugusid, mis on aktuaalsed, erakordsed, puudutavad prominentseid isikuid, sisaldavad konflikti, omavad ühiskonnale suurt mõju või toimuvad lugejale lähedal. Seetõttu räägitakse ka rändest sageli sensatsioonimaiguliselt läbi konflikti prisma või püütakse rõhutada rände suurt mõju ühiskonnale. Ja sageli on seda lihtsam teha just negatiivse tonaalsuse kaudu. Negatiivne meediasisu on sageli valdavam kommertskanalites kui näiteks avalik-õiguslikus meedias. See illustreerib ka meediaomandi võimalikku mõju sisule. Eraomanduses kanalite eesmärk on enamasti teenida omanikule kasumit ning seetõttu rõhutatakse ka rohkem sensatsioonilisust, mis püüab tarbijate, aga ka reklaamiostjate tähelepanu. Ent mil määral suudab artiklite tonaalsus, sensatsioonilisus või skandaalsus mõjutada seda, kas mõtleme rändest positiivselt või negatiivselt. Meedia mõju uuringud näitavad, et inimese sügavamaid alusväärtusi meedia enamasti mõjutada ei suuda. Küll aga võib meedia mõjutada seda, kui palju me üldse rändest mõtleme, millele konkreetsemalt me rändega seoses mõtleme ja samuti kujundada avalikku arvamust mõnes üksikküsimuses. Seda, kui palju me rändest mõtleme, mõjutab meedia päris palju. Ennekõike oma teemavaliku kaudu. Samuti mõjutavad toimetuse valikud seda, millest me mõtleme, kui mõtleme rändest. Ehk siis, milliseid sündmusi lahatakse avalikkuses laiemalt ja millised nii laia tähelepanu ei saa. Ent rännet on võimalik kajastada ka väga erinevates kontekstides ehk raamides. Jutustada väga erinevaid lugusid. Kui rännet seostatakse pidevalt majandusega, ütleme, rändajaid kajastatakse ennekõike kui tööjõudu, rännet seostatakse majanduse konkurentsivõimega, maksutulude ja ettevõtlusega, siis hakkavad ka inimesed rändest mõtlema ennekõike majanduslikus perspektiivis. Kui rännet kajastatakse ennekõike kui üksikisiku lugusid, et igal rändajal on oma lugu, omad lootused ja unistused, voorused ja puudused, siis võtab ka ühiskond rändajaid rohkem kui väga kirjut rühma indiviide, kelle kohta üldistusi tegema ei kiputa. Kui rännet kujutatakse aga näiteks kui loodusjõudu, pagulasmassid valguvad üle piiride, ujutavad üle varjupaigataotlejate keskusi, tekitavad probleeme, mida valitsused lahendama peavad, siis kajastub ka ühiskondlikus kujutluses ränne kui anonüümne mass, mis loodusjõu vääramatusega peale tungib. Kohe kindlasti ei mõjuta meedia meid kõiki ühtemoodi. See, kes rändesse vankumatult positiivselt suhtub nii ka edaspidi. Ja ei muuda meediakajastus positiivsemaks
ka rändesse negatiivselt suhtuva inimese hoiakut. Pigem leiab ta meediakajastusele, mis tema hoiakuga kokku ei lähe, mingi muu seletuse. Näiteks, et meedia moonutab mingil põhjusel tegelikkust. Küll aga vormib meedia vähemalt lühiajaliselt nende inimeste arvamusi, kellel tugev seisukoht rändeküsimustes puudub. Iseäranis juhul, kui tal ka vahetu kogemus näiteks rändamise või rändajatega puudub. Näiteks, kui kuuleme pidevat seost, et ränne on majanduskasvu mootor, kujuneb rände osas muidu mitte väga tugevat arvamust omaval inimesel pigem positiivne seos. Vähemalt seni, kuni peale pannakse teistsugune plaat. Kui aga rändest räägitakse päevast päeva kui võimalikust ohust, mis meid piiri taga varitseb, muutub kõhkleja suhtumine rändesse vähemalt mõneks ajaks, pehmelt öeldes ettevaatlikuks. Niisiis, inimene, kellel on rände kohta välja kujunenud veendunud oma arvamus või vahetu kokkupuude teemaga, pelgalt meediasisu pinnalt oma seisukohta üldjuhul ümber ei hinda. Aga inimesi on erinevaid, nii oma suhtumiselt kui ka selle väljakujunemise tasemelt. Ja olulisem sellest, milline on arvamuste keskmine või mitut inimest kellelgi veenda õnnestub, on kindlasti see, et rände kohta oleks piisavalt kvaliteetset, eriliigilist ja tasakaalustatud infot. See aitab vältida olukorda, kus ränne muutub sensatsiooniliseks ühe raami teemaks. Ent eriliigiline ja tasakaalustatud info kindlustab ka, et nii veendunud rände pooldajad, vastased kui ka kõhklejad leiavad endale toetuspunkti, millelt on võimalik pidada mõtestatud ühiskondlikku dialoogi.